mante, dai bom que veio com o aí mas esse monjão de que Mwen Sterling, mwen pou wakay ou kwe kom, paske mwen bezon pou mwen pale. Ah, ele é o que mante, tu lá, mante. Mwen Sterling, lò leve le matin, okipe ko, ok? Olha. Mapten ni pi, paske mwen pa nan fè non jisman si ala. Yo men, dey batim nan bazal la mbak a jere anye men.